Vedi non riesci a gestire una cosa, non riesci a gestire Porco duro Fa entra un po' qualche genio qua Minchia c'è la gente che mi sta piantando le cose su Instagram Muraglia, muraglia 70 Sappi che l'unica cosa di muraglia è quel cazzo mio lungo come la muraglia cinese E te c'è una muraglia in testa, ma non vedi che ti hanno fatto, fermate Ma che è natica, ma che è natica Non te voglio insultare, frate Ma si cazzi che non mi ho insultato, te insulto io, ma non vedi che fascia da birillo che c'hai Ma che ha fatto, fermate Ma che stai con l'uomo tuo Ciccio panza Rimani dritto, non ci fa vedere il culo lotto Rimani così, ti girai Ah sei pronto S'ha fatto, richiamo per l'uccello S'ha fatto quello, s'ha fatto Stai chiamare il passero solitario Dai fra, comunque sei, mi fai tagliare Messi i cazzi che te faccio tagliare Ma che sei, devi entrare in diretta per dimmi che te faccio tagliare, ma stai fuori ci? No, no, però così è da me Però che? Ma che dì? Ma che dì? Con le cose Che dì? Che c'hai da dire? No, niente, sono entrato a salutare E salutarmi Eh E che vuoi salutare? A te Perché ti seguo Mi segui? Sì Ah Sei a deglutire? Eh Bravo Oh, ma sai che? Vedi che devi fare, va Bravo, bravo Ma noia sei scepo, lo faccio pregare a chiesa se no Calcola che io devo vedere la chat Devo vedere se hanno fatto il video Bravo, hai capito tutto Che devi essere rapido, veloce e scattante Devi essere flash e devi essere, hai capito? Scattante Ma franque, è vero Certo Tu hai visto, cioè, sa che Di la verità Che vita hai fissuto fino adesso Ma gli faccio venire i capelli bianchi, ma non hai capito? Senza 17, 27 Cosa hai vissuto? Hai vissuto bene Ma io faccio vedere nelle discoteche Hai vissuto bene Perché ti sei messo in discoteche Cioè, spiegami perché Ma tu sei fulminato Adesso tu ti sei rovinato la vita Mamma mia, gli ho rovinato l'esistenza Ti faccio Ecco, le diamo quello col microfono Fermo, Teo Oh, mo' devo togliere il microfono Quello che c'ho a mezzo delle gambe Aspetta che mo' devo portare il microfono Eh, no, tu mo' devo portare il microfono E questo ti porta il ferro adesso Mamma mia, ma questo sta là dentro Sai gli altri di te che gli sarà venuta Tutta la comidità Ah, è vero, quella del box Ma fermo, Teo Ma che fa musica, Teo Guardalo, guardalo Guardalo, vedi che Oh, raga, cosa sai che è questo? Questo è traffic Questo è traffic con 30 chili di più Ah, guarda, riga, hanno liberato traffic Free traffic Oh, ce l'hanno fatta pagata l'avvocato Ah, guarda, guarda che senti agli ciaio Ma io sei traffic veramente, fermate Questo è traffic veramente Ah, lo senti, hai smesso di romper cazzo al Burger King? Che tu, wow Ficca, hai cambiato, mamma mia Gli ha fatto male la prigione Però ha messo qualche chilo di più, se vedi che ti hanno smesso le drogate là Stanno andando più niente A mangiare di più Sei incagliato, sai? Sei incagliato? Ebbè, quando sei un video è ovvio che fai festa Quando esci fai festa, è normale Io non stai un po' incagliato Incagliato? No, cioè, per te sei starai incagliato Nel senso, sei un'esca che va sotto lo scoglio Ti sei incagliato, capito? Cioè, hai uno scoglio dentro al naso Perché il tuo naso è un'esca, è un amo, lo vedi? Acchiappa tutto, acchiappa Acchiappa tutto E che cazzo che acchiappe al culo, no? E mica c'ho la calamita come te, ah, Ringo Fermate, va Io ti faccio intorno a questo Una calamita ti cazzi al culo, ti dico, fermati Bea, ciao Bea Questa qua è Bea, guardi in amore, sicuro, scopo Mamma mia, me in amore 10 volte al giorno Ah, vedi che bello, l'induo Ah, buonasera Buonasera, Bea Come ti dico, mi gara? Ma perché non ti sento? Mi fumo, sei che sei delicata Come non mi senti? Non mi senti? Guarda, guarda, guarda come ti faccio, ti faccio la lingua Oh, non fai così con la linguina, non fai così Ma non lo sento Cioè, ha pure il pizzico alla lingua, raga, vedi, fermati Mi sta, mi sta venendo proprio la proboscide quella lunga, capito come? C'ho il cazzo, mi sta diventando largo come il quadricipite No, però io non lo sento Cioè, non mi sento Mi sta pompando il cuore Mi sta pompando il cuore, forte Fagli le mani, fagli le mani Fagli vedere con le mani Ah, gli faccio capire le mani? Sì, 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 bravo, guarda Sì, bravo Dai, ma che sto a scoprire? Fagli vedere il cuore, gli ho fatto così Gli ho fatto col pacco, guarda, guarda Che cattiveria No, dai, in serio Mi sto un culo forte, mi rompo poco il bucio del cuore Faccio un culo come una capanna Ti faccio un culo così, un bucio così Come una capanna Come una capanna Come l'ombrellino Come l'ombrellino Fa lo piove Cioè, è il diametro di un ombrello Faccio un culo così grosso Se vieni qua Non c'ho capito un cazzo Ma invece, a me non lo sento Cioè, è grosso come una bottiglia Il mio cazzo È un grosso come una bottiglia Come una bottiglia Se glielo metto nel culo Da, perché non lo sento? E te lo dilano Così non va bene Cioè, è inutile che parlo Noi ti sentiamo Eh, io sento i due Però lì no Aspetta Fai bimbo Questo è il culo tuo Dopo che io te lo metto dentro Diventa così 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 No, fai gatto Ha fatto la farina Ha detto che perlo il culo tuo Te lo stappo Così io, ma E te lo stappo Te lo stappo Te lo stappo A due ti senti Lei ti sente? A te? Sì A noi due ci senti A lui no Quanti anni hai, Bea? Quanti anni hai? Diciotto Diciotto? Mamma mia Che ti farebbe Cosa ti farebbe? Ha detto Tu mi fai arrestare, Bea Tu mi fai arrestare Lo fai andare in galera Ha detto Ma ho diciotto anni Eh, ho capito Però lo fai Perché ti scopo Allora vieni qua Che ti faccio fare Diciotto giorni A San Camillo A San Camillo Proprio in terapia intensiva Perché ti faccio mettere Tutti i punti sul culo Diciotto giorni A San Camillo Ti fa mettere Diciotto punti sul culo Cioè nell'anno Ti amo però Ti amo Ti amo però Ti amo ha detto Soprattutto quando gli fa La lingua così Sai come fai È fatto all'inizio Il piercing sulla lingua A me mi fa impazzire È una figa però È una figa Tutte figa le vedi stasera Dai Non vedi la figa Da non so quanto Finisce Hai fatto tutto il pagliaccio Hai fatto tutto il pagliaccio Hai fatto Ma che puoi fa solo te Quello che ti morti Ma non ho capito Ma perché c'hai Ma io scopo tutti i giorni Se poi te lo faccio vedere io Il culo adesso No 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 Cioè tra i tre secondi Ci metto Con un checcaro come te No no Ma non il culo nudo Sì ma sei pazzo Cioè a te Non sono geloso di te Beh a me mi senti Ma a me lo sento Mamma mia tesoro Adesso possiamo parlare io e te Mi piaccia Ti dico fermati Ti dico fermati proprio Tu sei proprio un fiorellino delicato Era una margheritina a primavera Capito come Di quella da cogliere fresca fresca Di quella proprio che fai Mamma o non mamma Mamma o non mamma E finisce mamma Piede sta banana Capito come Te dico mamma mia Senti Quando si sposamo Eh a voglia Che Come a voglia A te Dici perché Io non voglio sposare Manco io non voglio sposare Penso che ti sto dare Peridità a te Ma a voglia Ma a te Vabbè non fare Però cattivo Ti dico la verità Non fa cattivo No no Sei più bella te Che quella che c'è dietro O madonna È Marilyn Monroe Eh lo so Però sei più bella Sei una benedizione Ah addirittura Più bella Da madonna Ti dico fermati Sei più bella Sei più bella senza gonna Con la minigonna Capito come Porca doia Ti dico fermati Cioè fermate Pure le unghie Le unghie lunghe Cioè Regà ma che sta Sa papà provoca Poi color carne Ti dico tu sei proprio Sei proprio Un buon concino Di quelli proprio Buoni Capito come Di quelli proprio da Che mi fanno Mi rapiscono il cuore Con l'anellino Come la Giavalente Ma la Giavalente È niente In confronto a te Ci fa pure lì Ma mentalmente Gli piace Ti piace la merendina È kinder sorpresa Ti piace a te Alla fine sì A tutte le 18 anni piace Cioè nel senso No no Si fa rispettare qua Che carattere che c'ha Bea Io non lo so Io ce l'ho piccolo Lui c'è la grossa Lui sotto Gia dice di insultarlo Dice di insultare Ma come fai a insultare un fiore così Ma vedi D'andata in affanculo Te che stai a disolo Ste cose Solo per scherzo Non devi neanche dire Non lo devi neanche dire Perché la natura È stata cattiva con lui Per quanto Tutto porco depravato Beh Ma hai sentito Che ti ha detto Insulta questo maiale Questo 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 pezzo di merda No io non insulto Dovresti insultarlo lì Un pochino Dovresti insultarlo Cioè non insultarla Fagli fare capire Ma me lo sta facendo venire duro Ma io che ti devo dire Ma infatti Fagli vedere Cosa gli volevo dire prima Ma gliel'ho detto L'hai capito prima La traduzione Cioè era chiara Era chiara come l'alba Ma dai ripetiamola Ripetiamola Quello che sta fatta La merendina Vuole che muoverebbe Lei su Raius Ma è bastardo Mamma mia Mamma mia Se ti prendo la tua patatina rosa Te la lecco come se Te lo giuro Fermati Ti dico Come una bissecca Al sangue proprio Faccio la scarpetta Faccio la scarpetta proprio No faccio la scarpetta proprio Capito? Quando mangi la pasta Che rimane sotto il succhetto Gura Google Prendi il pane Passi la scarpetta E stai attento a prendere Ogni cosa Capito? Stai attento ai dettagli Io voglio essere attento ai dettagli Voglio goccolare il tuo glidorite Tra le mie labbra Oddio Un porno è diventato Mamma mia Ma ti piacerebbe fare porno? No A me? A me? Dove sei che faccio? La scambala Gli mando tutti all'ar di là proprio Perché? Perché sì Io Sono numero uno Bea Che cazzo sei numero uno? Ma dove? Ma che cazzo vuoi? La scambala Dai Ti faccio far così Te lo giuro Dai Sabono Oh sono troppo bello Sono più bello di te Guardate Ti dici la scmuto Cioè Non facciamo Vuoi far la sfida anche qua? Vuoi perdere un'altra? A te me batti solo chi i denti Mi batti Te le dico fermate Sono scondenti È vero Sono scondenti Ma te ci arampichi? Ci sono Ci sono Ci sono Ci sono rampicati Da soli Cioè nel senso È rampino Facciamo il cambio? Che scari Facciamo il cambio? Porco giù Della madonna Dana È entrata Dana un'altra volta Dana Dana C'è ancora Dana È entrata un'altra ragazza Prima Però Sai che adesso Che sarebbe stato bello Sai che mo Perché tu sei uno stronzo Provo Sarebbe stato bello Una faida Tra Dana e Bea Sì è vero Esco io Esco io Esco io No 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 Dai dai Lascia bello Dai Che bella Sì Che bella Dana No Dana